Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua ntej no yuav los mus muab ib zaj paj huam coj los hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Xws li txoj paj huam no kuj tuaj ntawm ib tug tij laug, nws tias kho siab kawg li kom pab muab nws txoj me paj huam no coj los mus piav rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Txhais tias yog ib txoj luv luv xwb los kom sawv daws lam mloog daws txoj kev kho siab kev nyuaj siab. Txoj paj huam no muaj lub npe tias Nkauj Hmoob Siab Dub. Nkauj Hmoob siab dub, txij li hnub koj ncaim kuv mus, ua luag tus los txog hnub no, cas tseem nco tsis ploj hauv siab. Mob khuam cia puag hauv nruab plawv, vim hnub ntawd tshuav ib lo lus hais tias hlub hlub kuv ib sim, kuv thiaj cim tshem tsis tau tawm, hlub qub qawv los txog hnub no. Vim twb yog koj lub siab dub, koj twb mus lawm ntsiag moo to, twb tsis nco txog kuv me me. Yav nram ntej thaum tseem sib tshua, koj niam ua txhua tsav txhua yam los txhawm rau wb txoj kev hlub. Tsis muaj hnub yuav ncaim kuv mus, koj tej lus koj twb tsis nco, ntshe tsuas yog koj no lam dag, es thiaj mag koj rooj me ntxiab, lwj lwj siab los txog hnub no los mas me nkauj Hmoob. Ua tsaug ntau, nws txoj me paj huam kuj yog ib txoj luv luv tab sis vam tias nej sawv daws yuav los nrog nws mloog daws txoj kev kho siab. Yog li ntawd nram qab no thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog txhua leej txhua tus.